department that oversees that plans that the departments have done are aligned to the MTSF as agreed. So Umphathiswa kwi-ofisi yobongameli uthi abaphathiswa kule khabhinethi yorhulumente abazukuzenzela unothanda baza kubotshelelwa imiqathango karhulumente eza kumiselwa kule rhutla yekhabhinethi eza kubanjwa kwiveki ezayo. Ulutsha olungasebenziyo elibode eMpuma Koloni lubambisene ukwakha indlu ngelincedo usapho olukhokelwa ngabantwana. Molweni makhaya, khongozelani uvimbo esinilungiselele wona ngokuhlwanje. Akukho mphathiswa uza kutsalela kwelakhe icala kurhulumente obumbane. Bonke abaphathiswa baza kuqanyangelwa imigomo karhulumente eza kudakanxwa kwilirhotla yekhabhinethi kule veki ezayo. Oku ngokutsho kamphathiswa kwiofisi kamongameli uKhumbuzo Tshabeni. Urhulumente ulungiselela ukusungula izicwangciso eziza kukhokela lo rhulumente wembumbano kazwelonke. UNtshabeni uthi iingqonyela zamasebe ngamasebe ziphonononga yonke imigaqo-nkqubo yala maqela karhulumente wembumbano. The Forum of South African Directors General, commonly known as FOSAD, which is chaired by the Director General in the Presidency, have undertaken work of analyzing the manifestos of the parties to the GNU and will submit a proposal for consideration and adoption at the Cabinet Lekgotla scheduled for next Thursday until next Friday. Ela opolitiko anikwe ithuba lokuba aze neyona migaqo-nkqubo ebalulekileyo kwindibano yeCabinet kule veki izayo. You've got this requirement that say you cannot have all priorities included. It will be difficult to implement. You then say what then becomes a filter of the priorities. And we have indicated that our filter is the National Development Plan goals and targets. In terms of the powers vested in me, kulindeleke kuba umongameli Cyril Ramaphosa abhengeze inkqubo karhulumente yala minyaka mihlanu izayo xa kuvulwa ipalamente kwiiveki ezimbini ezizayo. Kufuneka amasebe aziyamanise nale nkqubo. So when we have adopted the plans, we just don't merely say go on your own and do as you please. There's a department that oversees that plans that the departments have done are aligned to the MTSF as agreed. UNtshabeni uthi amanani amalungu yeCabinet khange ancitshiswe ngenxa yesisivumelwano sorhulumente wembumbano. Kwiindaba ze-SABC, Ndingubulelani Philip eParlamente. Yamkela kwinkalo ngenkalo ikhabhinethi etyunjwe inkulu baphathiswa yephondo iGauteng uMnumzana Panyaza Lesufi Phezolo. Umfelandawonye wemanyano zabasebenzi COSATU uthi uza kuyixhasa le khabhinethi intsha. Ukanti imanyano yabasebenzi Denosa ithi kubalulekile ukuba umphathiswa wezempilo eGauteng akhawulezise ukuqeshwa kabongikazi kweliphondo. Umfelandawonye wenyunyana zezisebenzi COSATU uthi ugculisekile nesinqumo sokuqokwa kwamalungu ekhabhinethi, kodwa ke uthi ke uma ngabe kumele kube khona la bebuza khona angeke bangabaze. The workers were represented. Remember, who were part of the whole process of receiving reports from the engagements. And now our affiliates will also be taken on board. So we've been communicating with them all the way, even though it was not in the form of a meeting, but then calling some of those who are in the public service just to have an understanding what is happening. Inhlangano ebhekela ukuthuthukiswa komnotho emalokishini nayo iphawulile nesinqumo sikaLesufi. I'm glad that also Ms. Silebo Khammaile is the one responsible for both the treasury, because we also wanted to check that the money spent by the province, how much portion does it go to the township economy in our township. Inyunyana yabahlengikazi iDenosa ithi okumele kube seqhulwini kubhekele ezempilo esifundazweni ukuqashwa kwabahlengikazi. We prioritize the appointment of nurses because they are the backbone of the healthcare system in the province and in the country. That is one of the things, and the appointment of she needs to finalize the appointment of CEOs and other key strategic positions. NguCalvin Dludla, weindaba ze-SABC, ngibika ngiseGoli. Ulutsha olungasebenziyo elibode eMpuma Koloni lubambisene ukwakha indlu ngelincedo usapho olukhokelwa ngabantwana. Olusapho lusokolayo luhlala kwindlu elibhodlo kwilali yaseMisty Mount. Aba bantwana bajongana neemeko ezimbi zemozulu kwaye baphila ngokukhongozwa.
Riyasolisa xa kunetha funeka kuvalwe phezulu futhi siye sigodole umntana benefiva. Nkosi yabulela benisakhele indlu. Inhlungu nosizi olusapho olukhokhelwa ngabantwana oluphila ngaphansi kwayo bahlala kuLorondabile. Lorondabile uqhunywe ngoplastiki ukuthintela umoya nezantyalantyala zemvula ukuba zingonakalisi impahla engaphakathi. Bazama ngandlela zonke ukuba benze indlela ezinokuthintela ukuba bagcine oko banako kukhuselekile kwimeko yokuguquguquka kwemozulu. Abekhaya xa kunetha sibe kunetha sibe siyoqhume ibhedi nebhedi bemanzi siyoqhume sibeke nencwadi kakuhle. Baxhomekeke kwimali yegrant. Kuyafundwa kwenziwa yonke into nonxiba kule mali yegrant kuyatyiwa kwakule mali yegrant. Athi mane ke namane ngibamba nje ezo zikorobhana nam ukuncedisa ngelo xesha xa kucaba khona apho kushota khona. Atsha kule lali badibanise inhloko baze baqokelela imali yokuba bakhe nokuba ligumbi linye okokuba abantwana bakwazi ukufihla inhloko. Siyayibona imeko yekhaya imbi kakhulu bhuti, ngamaxesha ambi xa kunetha kube buhlungu, akukho iseyile iyaphaphatheka, sibeke amazinki size singabamelwane sibeke amaphele kwindawo apho kunetha khona. Kubuhlungu bhuti, kubuhlungu, sicingele nabantwana. Sibone imeko yalapha engekho ntle, abantwana balapha bahlala phandle ngoba indlu yakhona iyavuza phezulu. Elikhunjana lalendlu lizawubuyisa isidima nokuzethemba phakathi kolusapho nanjengoko belisoloko linhlekisa kwezinye indawo. Dinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eLibode. Abasemagunyeni eKapa bamemelele kubahlali ukuba baqaphele kwiintsuku ezimbalwa ezilandelayo nanjengoko imimoya nemvula ezimandla zilindelekile. Abenkonzo zemozulu kweli bakhupha izilumkiso ezimbini zemvula nemimoya elindele ukuphazamisa nesele zichaphazela iindawo zamatyotyombe. Babulela lo mitha ingaqamanga yelanga emva kwezandyondyo zemvula eziqhoqhe abahlali abangange-170 kule ndawo yamatyotyombe. Uluntu lwaseVeilighskraal luthi lunedyudyu zimvula ezigalelayo zasebusika kweli lentaba etafile. Kaloku minyaka le bathe gqolo ukuba ngamaxhoba okungcungcutheka kukugximfiza emanzini angena nasezindlini zabo kwakuqengqeleka imini zemvula ezimandla nokusika emathunjini kwabo bazingomba isifuba ngokuba namakhaya kule ngingqi. This canal, it's become full, and all the water from the canal, it comes over to the land where the people is staying in the residence. And also the water is coming from underneath the ground and it's affecting all the people that stay, even just children that staying in the structures here. We spoke to the council hasn't replied. Abasemagunyeni bavakalise ngelithi bafumene izilumkiso ezimbini zemimoya nemvula ezimandla kwabenkonzo zeli zemozulu. Kananjalo nokuba kungekabikho ziganeko zingaginyisi mathe ezibikiweyo, iingingqi ezithile eziquka iKhayelitsha, iKalkbay ne-Overcome Heights zikhe zathwaxeka imozulu exhomisa amaxhala. We've received warnings of today and tomorrow still with strong winds, and then from Sunday stormy weather again. So we would appeal to members of the public to be very careful, to pay close attention to the warnings. Ke akukabikho kunqamka kombane okoyanyaniswa nemozulu, kodwa ngemimoya emandla elindelekileyo kuhlatywa ikhwelo kubahlali ukuba babike ngokukhawuleza nawaphi na amagingxi-gingxi avela ngesaquphe. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze ukuba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo kwinqaku lokuqala sithembe.
akho mphathiswa uza kutsalela kwelakhe icala kurhulumente wobumbano. Bonke abaphathiswa baza kuqenyangelwa imigomo karhulumente eza kudakancwa kwilirhotla yekhabhinethi kule veki ezayo. Oku ngokutsho kamphathiswa kwiofisi kamongameli uKhumbudzo Tshabeni. Inkulu baphathiswa yaseGauteng umnumzana Panyaza Lesufi ithi idabi lokulwa nolwaphulo-mthetho norhwaphilizo zizinto eziza kuba phambili kulawulo lwakhe. OkaLesufi bethetha phezolo ngethuba ebhengeza ibhunga lesigqeba seliphondo nesinamalunga 10 lorhulumente wephondo wobumbano uquka iqela le-ANC, i-IFP Patriotic Alliance neqela le-Rise Mzansi. Nangona kunjalo i-DA efumene izihlalo ezingama-22 kwindlu yowiso-mthetho yaseGauteng ayonxalenye yalo rhulumente wobumbano emva kongaboni ngasonye ne-ANC. Pathiswa yaseGauteng uPanyaza Lesufi inike amalunga amatsha ebhunga lesigqeba solawulo eGauteng imiqathango engqingqwa ekufuneka chancathe phantsi kwayo. OkaLesufi ubethelele ukuzimisela kwakhe ukusiphula nengcambu lwaphulo-mthetho norhwaphilizo kwaye uthi uzimisela ukuqinisa ukhuseleko kweli phondo. Uthi oku uza kwenza ngokufaka iofisi yezokhuseleko phantsi kweofisi yakhe. Le nkulu baphathiswa ithi isigqeba solawulo seliphondo siza kudibana siqwalasela imiqulu yezithembiso yamaqela ohlukeneyo ayinxalenye yalo rhulumente wobumbano ukuze bathethe ngazwinye besisigqeba sephondo. Modernize our health facilities and promote good living lifestyles, and to ensure that our hospitals meet the standard, if not better standards, of private hospitals, and to use technology and innovation not only to improve our hospitals, clinics, and our medical facilities, but to ensure that our hospitals are ready for the implementation of NHI. Pathiswa wezothutho unikwe uxanduva lokumilisela uloliwe ohamba ngesantya esiphezulu phakathi kwephondo laseGauteng, iLimpopo kunye neMntla-Ntshona. Ukanti isebe lezendalo liza kuzimela geqe kwiinzame zokuqinisekisa ucoceko kwizixeko zeli phondo. Umphathiswa wezempilo uNomantu Nkomo Ralehoko ubuyele kwisihlalo sakhe. I've seen a lot of improvements that I've done in the hospitals and in the clinics in the province. Hence, I am happy that Premier believed in me that I should go back and finish the work that I've started. Lo uBonkosi Dlamini we-IFP ngumphathiswa omtsha wemisebenzi karhulumente yezobuxhaka-xhaka i-e-government ngelixa uLebogang Mayile eza kukhokela isebe lezimali nophuhliso loqoqosho. Uvuyiswa Ramokgopa we-Rise Mzansi ngumphathiswa wezolimo nophuhliso lwamaphandle. Ukanti uShayla Mary Peter we-Patriotic Alliance utyunjwe njengomphathiswa omtsha ojongene nezendalo. Elibhunga litsha lesigqeba solawulo kulindeleke ukuba liqalise ukuxhuzula imikhala kwilinge lokuphuhlisa eliphondo laseGauteng. Iqela labasetyhini abangabaqhubi beteksi eLadysmith kwiphondo laKwaZulu-Natal batyhola ukuba kubiwe izigidi zeerandi kwimali yombutho weteksi kule ngingqi. La mabhinqa inxalenye yombutho weteksi eKlip River athi le mali ibiyiminikelo yamalungu. Aba baqhubi beteksi baqhube ngelithi ubomi babo busemngciphekweni emva kokuvezwa olu rhwaphilizo lwenzeka kulo mbutho. Laba besifazane bathi bahlalele ovalweni bangamalungu emboni yamatekisi eMnambithi iKlip River Taxi Association. Bathi ke uphenyo olwenziwa kule nhlangano yamatekisi lwathola ukuthi kunemali elinganiselwa ke ku3 million rand eyakhishwa esikhwameni senhlangano ngokungemthetho. Bathi selokhu ke beqale ukubuza ngalolu daba bayasabiswa. Ayisisaba kakhulu ngempilo yethu futhi ngifuna izwe lazi ukuthi makungakhona okungangivelela kuyobe kuyilento engikhuluma ngayo njengamanje. Kodwa angeke ngithule ngibona vele ukuthi ngizofa noma ngingakhulumanga ngoba sengeke ngahlaselwa ngithi ngiyongena khona eoffice leli eliwumsebenzi wami. Laba besifazane bathi bacela usizo. Xakekile sixakeke ngalendlela noma sesibizwa kuthiwa sikhulume namadoda lawa esinawo enhlanganweni kuthiwa wabeka uvolawo ayesaba sabukudutshulwa athi ungakukhulume yini ngoba bazokulinda esangweni angeke ungene ekhaya. Inhlangano yamatekisi iSantaco esifundazweni ithi iyazi ngalezi insolo kepha angeke iphawule okwamanje ngazo kwabezindaba. Kusenjalo amaphoyisa athi lukhona uphenyo oluqhubekayo ngecala lokukhwabanisa. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC.
Isebe lezempilo eMpuma Koloni linikele ngezithuthi ezingama-39 zoncedo lwezempilo kunye nohlangulo komasipala abohlukeneyo kweliphondo. Ezi zithuthi zijoliswe ekuphuculeni inkonzo yezempilo kwakunye nexesha likarhulumente lokufikelela eluntwini kulandela intlekele ethe yathwaxa eliphondo. Eli sebe lithi ezi zinzame zokusondeza inkonzo eluntwini lweliphondo. Fikeleli kwabahlali basezilalini kwinkonzo zezempilo yingxaki enkulu kwiphondo leMpuma Koloni. Abahlali bahamba imigama emide ukufikelela kwiikliniki nezibhedlele zezithili kwezingingqi. Ukanti isebe lezempilo ephondweni linikezele ngeekliniki ezisezimotweni i-mobile clinics ezisithoba komasipala balithoba ukuzama ukuqobisana nale ngxaki. Ezi nqwelo zilapha sizithatha njengoba ziyi-asset ebalulekileyo kuba ubomi babantu baseMpuma Koloni buxhomekeke kuzo. Sinethemba nabantu abazawuzinikwa bajongane nazo bazaziphatha kakuhle ukuqinisekisa uba le nkonzo iya ebantwini bakuthi. Isebe lezempilo ephondweni likwajongene nomngeni wokushokoxeka kwabasebenzi bezempilo kwiikliniki kwakunye nezibhedlele. Ewe eminye imingeni esinayo yokushota kwabantu bokusebenza siyayilungisa lo mingeni leyo kuba asizubakho isibhedlele engekho amanesi. Kwaye bangaba amanesi awekho nogqirha bekho ezibhedlele le ngxaki sinayo kuthiwa ngu-medical legal ebangela uba sibanjwe singurhulumente ayizukuphela. Abahlali bakuvuyela ukuza kwezi moto besithi ziza kunceda ingakumbi kubantu abasezilalini ezikude. Yundibisa kamandi kakhulu kuba ngexesha kuyanetha kukudeke ngokwegida ume endaweni esestopini urongo ufumana imvula ufumana ingqele ukhohlele yonke lanto. Ndifeel grateful for the opportunity yokuba ndikwazi ukhupha izinyo lam libe lindiqaqambela for the last 3 months, so I'm very grateful for this opportunity. Ezi kliniki zinesakhono sokuxilonga amehlo, amazinyo, ukuvavanyela izifo ezingapheliyo kwanokunyanga izifo ezingenabuzaza ezifana nentloko ebuhlungu nokukhohlela. Ndingusidima Mveku kwindaba ze-SABC ndiseqoboqobo. Amagunya olawulo ePopofolo atshintshile emva kokuphumelela kwe-DA kunyulo lwakutshanje kumbindi waseKharu. Ukuphumelela kwe-DA kuqhekeza ulawulo lobumbano lwe-PA, ANC ne-KDF. uCS Reynolds unyulwe njengosodolophu, uGeorgina Dampis wanyulwa njengosekela sodolophu, ze uJacob van der Linde wachongwa njengesithethi. Umasipala wasePopofolo uthwembende kuqhwalela kwenkonzo zoluntu neengxaki zezimali. Oceba ababini be-PA no-ANC baye balahla kutshanje kwavuleleka unyulo lovalo zikhewu. Iqela le-DA litshayele kuzo zontathu ezo wadi, kodwa kwabanye abahlali umnqwaza ukaqini. Ukuba bangasibonisa bangenza ngcono ngo-2026 lungavakala utshintsho, kodwa mna andiboni belulutho ePopofolo. Njengokuba bephethe masithembe bazawukwenza ngcono kuba ngaphambili zange basenze lento. Yonke imibutho iyafana, bonke banobuqhophololo, mna kubhetele ndivotele umdali kunomntu. Kwabanye likhona ithemba lotshintsho kulo masipala. Ndiyakholela siza kulubona utshintsho ePopofolo. Iyaqala ukuphatha ngokwayo i-DA kule minyaka engama-30. Ingaske bagcine izithembiso zabo. Abantu abadala badinga ukuhoywa. Iphulo lokwakhiwa lezindlu zangasese elamiswayo ngenxa yokutyiwa kwemali magqityezelwe. Intswelangqesho kulutsha yenye ingxaki. Iqela le-DA lixhuzula imikhala ngesininzi okokuqala kulo masipala. Lithembisa ngelithi ingxaki ezijamelene nale dolophu zizawuqwalaselwa. Kwindaba ze-SABC ndingusiphiwe Wobasi ePopofolo kumbindi weKharu. Masitha kuloo ndawo sibulela mawethu ngokusibuleka indlebe sinikhumbuze ezangomso ziza nogxa bethu ngesiZulu. Kamnandi mawethu.
Ndikubulisembukeli ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu. Masiqale ke ngokuhlwanje nalapha sowubona nanke umsingo moyo bandayo chochwela umzantsi intshona welizwe udala ke zantshizane ezithe qane ezithe xhaxe phaya entshona koloni ke futhi lithe rhwele ngamafu ubukhulu becala phaya komzantsi intshona welizwe. Uyangena ke la msingo moyo bandayo ushiya ke lamathuba entshizane ezithe qa phaya kumimandla esentshona kanti ke napha kumimandla esempuma siyabona kaloku into bazikhona ezamvula zingephi ezilindelekileyo njengoko la msingo moyo bandayo uxanana zepha ngu-60% ke wamathuba emvula olindelekileyo phaya eGqeberha. Uyabongozwa ke mbukela into bawuqaphele kaloku okwakulwatyuza kwamaza phaya eKapa Loduma ukuyokuthika phaya ePlettenberg Bay ngokuhlwanje kanti ke ngomso la mozulu ilindelekile de inwenwele futhi naphaya eThekwini. Masijonge ke into bawona amaqondo okutshisa asibeka phina ndingatsho mbukela ndithi noko izulu lihla amaqondo abetha phaya ku-12 degrees eKapa Loduma lishumi evostile ngelixa kubanda ngesithathu phaya eCalvinia. Ukuba ke wena uphaya Appington nakhona amaqondo athande ukuba phantsi ngo4 degrees. Kuyabanda ke naphaya empuma koloni ubukhulu becala amaqondo abetha phaya kwesithathu eKomani eRhafu ngokunjalo naphaya enxuba kodwa kathathise ngo11 degrees eMonti kulo 12 olindelekileyo sajonisi ngelixa ke kubanda ePitolini naphaya eRhawutini amaqondo ephansi ngomso ke mbukela yasephantsi amaqondo kwiindawo ezininzi zelizwe sasibone sasithoba phaya eSutherland ngo13 ke naphaya eCalvinia kanti ke naphaya evostile noko inkwankca ilindelekileyo ngo16. Awusindanga ke kulanqela ukuba ke wena useSpringbok nalapha amaqondo ebetha ku17 kulo 17 ke mbukeli naphaya eWilsonia eMonti naseMthatha kanti ke ehle ngo11 phaya enxuba ngokunjalo naseKomani eRhawutini ngo17 ngelixa kuthande noko ukuphola ngo24 phaya eLiphalale. Kamnandi mawethu.